Bho chionn fhad an t-saoghail, bha bochdainn agus gort am measg nan teaghlaichean. Anns a' gheamhradh, bhiodh iad a' riaghladh a-mach a' bhiadh agus a' cunntadh a' bhuntàta. Bha bean an taighe airson gum biodh biadh aca fad a' gheamhraidh. Bhiodh na fir a' sealg agus beathach sam bith a gheibheadh iad, bha sin a' toirt beathachadh dhan an teaghlach. Eadar gort is tinneas, bha iad ann an droch shuidheachadh aig amannan. Bha boireannach a bha seo ann agus bha i a' fuireach ann an Calanais agus bha sianar a theaghlach aice. Bha droch gheamhradh ann agus cha robh mòran aca idir. Bha e ga cumail na dùisg air an oidhche cò às a bha am biadh airson an ath latha a' dol a thighinn. Aig an àm sin, bha iad a' creidsinn ann an cumhachd nan ainmhidhean a bha sa chuan. Agus chaidh i sìos chun a' chladaich, agus i ag gairm de na h-ainmhidhean a bha sa chuan cuideachadh a thoirt dhi. Nan cuireadh iad thuice biadh, air dòigh no dòigh air choreigin, airson an teaghlach, clann a bha a' fàs bàn le GB. Ghairm i a-mach dhan a' chuan agus dh'fhuirich i. Bha i a' feitheamh ri fuaim no rudeigin tachairt. Bha i air a tàmailteachadh. Cha d' fhuair i cobhair. Chaill i casan an uair sin le dìth-neart agus bha i gu leth às an fhairge. Agus chuala i fuaim agus bò ag èirigh a-mach às an fhairge le adhaircean air dath na fala. Bò bhreac. Chan fhaca i leithid a-riamh. Cha bhuineadh i dhan a' bhaile co-dhiù. Choimhead i ris a' bhò agus bha sùilean le truas agus tuigse anns an t-suidheachadh a bh' aice le sianar chloinne gun bhiadh 's iad leis an acras. Thuig am boireannach gun robh feabhas a' dol a thighinn air an t-suidheachadh aca air dòigh no dòigh air choreigin. Rinn i air an taigh agus chuir i barrachd bùrn dhan a' bhrot thana a bh' aice air an teine. An ath mhadainn, chuala i nuallaich aig ceann an taighe. Air a chaidh i a-mach, nach ann a bha a' bhò bhreac le adhaircean air dath na fala na seasamh an sin gu fiorachail. Dh'aithnich am boireannach gun robh i a' feitheamh airson a bleoghainn. Chaidh a dh'iarraidh cuinneag agus stòl. Lean am boireannach a' bhò bhreac suas gu na tursaichean. Àite a bha gu math ainmeil thar ghinealaichean. Shuidh i fon a' bhò agus leag a' bhò na thogradh i do bhoinne dhi. Air a lìon i a' chuinneag, chaidh i air ais chun an teaghlaich agus abair thusa boinne blasta, boinne làidir, cho math 's a bha iad air fheuchainn bho chionn bhliadhnaichean. An ath mhadainn, bha i cinnteach gun robh ruaghadh ann an gruaidhean an teaghlaich aice, gun robh iad a' fàs na bu làidire air sgàth a' bhoinne mhath a fhuair i fon a' bhò bhreac le na h-adhaircean air dath na fala. An ath mhadainn, bha a' bhò na seasamh aig ceann an taighe a' feitheamh rithe. A-rithist, lean i a' bhò suas gu na tursaichean agus leag a' bhò làn peile de dheagh bhoinne dhi. Dh'inns i dha na boireannaich a bha timcheall, agus thàinig iadsan le cuinneag an uinne dhan an teaghlaichean aca fhèin, ach chan fhaigheadh iad ach aon chuinneag air a lìonadh le deagh bhoinne. Nise, bha na daoine riaraichte leis a sin. Fhuair iad beathachadh dha na teaghlaichean ann an Dùbhlachd a' Gheamhraidh. Anns an t-saoghal a th' ann, tha cuid de dhaoine agus chan eil iad riaraichte le na gheibh iad. Tha iad an-còmhnaidh ag iarraidh barrachd. Nochd strainnsear às a' bhaile, boireannach, agus i a' cluinntinn mu dheidhinn a' bhò bhreac a bha a' leagail a' bhainne. Bha ise airson gum faigheadh i bainne agus gum faigheadh i fhèin maitheas, gun toireadh i seachad e ach gum biodh i ag iarraidh rudeigin na àite. Chaidh i chun a' bhò, shuidh i fon a' bhò agus thòisich i a' bleoghann. Agus air a lìonadh feile, cha do leag a' bhò a chòrr bainne. Thug i a-steach an uair sin cuinneag eile. Ach cha leagadh a' bhò deur dhi, dìreach làn na peile, gu leòr airson aon teaghlach a bheathachadh. Bha am boireannach feargach. Bha i a' faighneachd carson nach fhaigheadh ise barrachd air aon chuinneag de bhainne, agus carson a bha a' bhò a bha seo cho fada na ceann. Dh'aithnich a' bhò dè an cleas a bh' aice, agus cha do leag i a chòrr a bhainne a chòrr dhen an latha. Chuir seo an anmoin air boireannaich a' bhaile. Tè a thàinig a-steach a' toirt air falbh a' bhainne a bha iadsan air a bhith a' frithealadh dhan a' chlann. Chaidh an t-suidheachadh na bu mhiosa dhaibh, ach chan fhacas a' bhò tuilleadh. Agus gu math tric, nuair a thàinig an t-earrach agus a thòisich rudan a' fàs, bhiodh na boireannaich ag innse dhan a' chlann mu dheidhinn a' bhò bhreac a dh'èirich a-mach às an fhairge agus amhairc oirre air dath na fala, a thug dhaibh maitheas fad a' gheamhraidh. Ach 's ann a bhiodh iad ag innse an t-seanchas na roghainn dhan a' chlann, gun iad a bhith ag iarraidh cus, a bhith taingeil leis na rudan a th' aca san t-saoghal. Saoil an obraich sin an-diugh?